Pierwsza księga. Pieśń pierwsza. Jeżeli ktoś z was, Rzymianie, nie wie, co miłości sztuka dokazać jest dzisiaj w stanie, niech w tej książce wiedzy szuka. Niechaj uważnie odczyta utworu tego stronice, a potem niechaj stosuje przepisy moje w praktyce. Sztuką jest kierować okręt przez oceanu otchłanie. Sztuką jazda na rydwanie. Sztuką jest też miłowanie. Nie ty sztuki tej tajemnic nauczyłeś mnie, Febusie. Nie zdradziły ich swym śpiewem leśne ptaszyny, Milusie. Nie zjawiła mi się Klio, ani jej siostry, boginie, jak Hezjodowi, gdy stado pasł ongi w Askry dolinie. Doświadczenie jest mi dzisiaj przewodnikiem mym jedynie. Pieśń druga. Młody żołnierzu, co pragniesz służyć i okryć się chlubą pod znakiem słodkiej Wenery, najpierw znaleźć twoją lubą, następnie zdobądź jej miłość. Zdobywszy, umiej zachować. Całe działania zaczepne według moich rad przeprowadź. Jestem pewien, przyjacielu, nie będziesz tego żałować. Pieśń trzecia. Gdy od więzów jesteś wolny, korzystaj z pomyślnej chwili, wybierając tę, czar której całe życie twe umili. Wiedz, że owa piękność słodka nie stąpi ku tobie z nieba, na lekkich wiaterku skrzydłach. Znaleźć ją na ziemi trzeba. Myśliwiec wie, kędy wsidła, szybkiego jelenia złowi, wie, gdzie może stawić czoło okrutnemu odyńcowi. Ptasznik zaś, w jakich zaroślach zastawić ma lep na ptaki, rybak, w jakiej wodzie chwytać karpie, liny i szczupaki. Ty, co kobiecej piękności szukasz wśród ziemskich padołów, naucz się znajdować miejsca, gdzie obfity będzie połów. Nie potrzebujesz w tym celu podróżować po mórz fali, nie potrzebujesz twej lubej szukać w lazurowej dali. Perseusz, niech Andromedę sprowadza z Indii spalonej, pasterz frygijski niech w Grecji szuka kochanki i żony. Sam Rzym tyle pięknych kobiet w swoich starych murach mieści, iż rzec można bez przesady. Jest to w świecie raj niewieści. Ile jagód ma Metchymna, morze ryb, gargara kłosów, ile ptasząt w głębi lasów, ile gwiazd jest wśród niebiosów. Tak są liczne w naszym mieście młode, a cudne dziewice. Nie darmo w nim słodka Wenus obrała swoją stolicę. Pieśń czwarta. Nieporównane piękności znajdą Rzymianie szczęśliwi pod portykiem Pompejusza, na forum, w galeriach Liwii. Na adonisowych świętach sposobności nie są rzadsze, lecz najskuteczniej swe sidła zastawiać można w teatrze. Znajdziesz kobiet cudnych krocie, te oszukać będziesz w stanie. Tamta zajmie cię przelotnie, innej dasz swe miłowanie. Jako mrówki niosąc ziarno tworzą nieraz szyki długie, jak gdyby oszalały, latają jedne przez drugie. Jako pszczoły, które tłumnie runą w jasne dni pogodne, z kęp pachnącej macierzanki zbierać słodkie skarby miodne. Tak kobiety do teatru śpieszą rzeszą nieprzebraną. Każda widzieć chce, lecz każda pragnie zwłaszcza być widzianą. Romulus pierwszy z teatrem złączył miłość. Przez porwanie Sabinek zdobyli sobie żony rycerscy Rzymianie. Odtąd, wierny swej tradycji uświęconej z bogów łaski, teatr zastawia na cnotę pułapki i samotrzaski. Pieśń piąta. Cyrk jest również dobrym gruntem do robienia znajomości. Siądź przy lubej jak najbliżej, ujdzie to śród tłoku gości. Ciasnota cię zmusi wkrótce przycisnąć się jeszcze bardziej. Dziewczę, zniesie to cierpliwie, rozmową twą też nie wzgardzi. Widząc konie na arenie, chwal te, które ona chwali. Widząc bóstwa, pochwal Wenus, co twe serce żarem pali. Kiedy kurz z areny padnie, na pierś białą twojej miłej, drżącą ze wzruszenia ręką, strzepnij lekko owe pyły. A jeżeli kurz nie padnie, strzepnij również, nic nie szkodzi. Niechaj widzi twą troskliwość, niech się na twą tkliwość zgodzi. Pieśń szósta. Przyjdzie chwila, gdy w triumfie, lśniąc od złota i purpury, ciągniony przez konie śnieżne, wjedzie Cezar w nasze mury. Przed nim będą iść w kajdanach pokonanych partów wodze. Tłum młodzieńców, roje dziewcząt zgromadzą się na ich drodze. Gdy o królów, gór, rzek miano zapyta cię twoja luba, mów, objaśniaj, bo inaczej pewną będzie twoja zguba. Powinieneś zaspokoić ciekawość twego dziewczęcia, mówiąc o tem, o czym nie masz nawet słabego pojęcia. Tu tygrys błękitnowłosy, udzielaj objaśnień, a tu z wieńcem trzcinowym na czole zacna postać Eufratu. Ci jeńcy to są wodzowie, choć ich nie znasz swoją drogą. Syp nazwiska, pierwsze lepsze, co do nich pasować mogą. Pieśń siódma. Uczty ułatwiają również dostęp do dziewic, a wino, trzeba wyznać to otwarcie, nie jest ich krasą jedyną. Wino czyni serce tkliwym, miłość duszę opromienia. Wino i miłość to płomień rozpalony śród płomienia. Aby sądzić o piękności, bezpieczniej poczekać do dnia. Noc i wino źli doradcy. Zwodniczy ma blask pochodnia. Dniem zobaczył ongi Parys, trzy boginie. Kto dniem sądzi klejnot, dziewczę i purpurę, ten na pewno nie pobłądzi. Noc zaciera moc usterek. Zgodzicie się chyba ze mną. Nocą nie ma brzydkich kobiet. Zwłaszcza, gdy jest bardzo ciemno. Pieśń ósma. Czyż wyliczać wszystkie miejsca, gdzie urządzać można łowy na kochanki? Mój poemat byłby wówczas 100-tomowy. Byłoby to niepotrzebne, jak mi się słusznie wydaje. Nie sposób jednak pominąć kąpielowe, miłe baje. Gdy się o miłości baje, na myśl muszą przyjść nam baje, gdzie kąpiel każdy dostaje i z raną w sercu zostaje. Tam breżycie namiętności na słonecznej plaży modnej. Tam na cnotę dziewic dybie rzymski esikus pogodny. Pieśń 9. Dotąd wyliczałem miejsca, gdzie zastawiać trzeba sieci, w które nasza ukochana mimo woli swojej wleci. Teraz opowiedzieć pragnę, jak zdobyć jej miłość trzeba. Kochankowie wszystkich krajów, głos mój będzie głosem nieba. Zdobędziesz każdą kobietę, na jaką uczujesz chrapkę. Tylko umiej, gdzie należy, zręcznie zastawić pułapkę. Ta, co ci się poddać nie chce, ręczę, żeby się poddała, ręczę, że miłością pała, tylko nie jest dosyć śmiała. Miłość zakazana nęci równie mężów jak dziewice. Mąż ukrywa swoje żądze, lecz dziewice zdradza lice. Jeśli byśmy pierwsze kroki czynić zaprzestali, to by u stóp naszych niewiastroje znalazły się tejże doby. Na miękkich łąkach buchaja widząc ryczy jałowica. Rży klacz na widok ogiera, blednie od żądzy dziewica. Idź do walki ufny w siebie, a wówczas mogę ci przysiąc. Oprze ci się z pięknych kobiet zaledwie jedna na 1000. Pieśń 10. Najpierwszym twoim staraniem winno być wejście w zażyłość z subretką słodkiej piękności, ku której uczuwasz miłość. Jeżeli subretka owa ma swej pani zaufanie, nie oszczędzaj żadnych darów, a co zechcesz, to się stanie. W jej mocy leży pochwycić chwilę, kiedy pani tkliwa leży w słodkim półomdleniu i amora łask przyzywa. Jak złote kłosy, tak cudnie promienieją jej oczęta. W najtajniejsze głębie duszy wnika w Wenus uśmiechnięta. Dokąd Ilion był w żałobie, nie zdobył go szturm junaków. W dzień wesela przyjął konia, co w swym wnętrzu krył wojaków. Wybierz chwilę, gdy twą piękną o rywalkę zazdrość pali. Wystąpisz w roli mściciela. Wszystko łatwo pójdzie dalej. Wykorzystaj dobry moment, póki wiatr dmie, póki żagle wzdęte. Błędnem jest przysłowie, że po diable to, co nagle. Pytasz, czy przezornie posiąść względy subreteczki miłej? Odpowiedź jest na to trudna, problemat bardzo zawiły. Czasem w służącej kochance pomocnicę uzyskamy. Inna będzie chciała ciebie zatrzymać dla siebie samej. Radzę wstrzymać się do czasu od amorów ze służącą, bowiem komplikacje różne spokój ci potem zamącą. Nie chwytaj dwóch srok za ogon. Najpierw skończ romans z jej panią. A gdy wszystko się powiedzie, wówczas przyjdzie kolej na nią. Pieśń 11. Zbadaj grunt przez słodki liścik. Donieś o twej duszy stanie. Niech tysiące komplementów wyśpiewa jej twe kochanie. Najuniżejszymi prośby błagać się wybraną godzi. Nie wstydź się prosić, gdy prośba nawet gniew bogów łagodzi. Udawaj, że chcesz dar złożyć u stóp najmilszej kochanki, lecz w ostatniej chwili nie daj. Obiecanki to cacanki. Największa sztuka polega na tym, aby nic nie dawszy, otrzymać od ukochanej dowód łaski najjaskrawszy. Z lęku, by nie stracić zysku, co z tego dowodu płynie, niczego ci nie odmówi, szczyt pragnień cię nie ominie. Studiujcie sztuki nadobne, radzę wam, młodzi Rzymianie, albowiem pięknymi słowy łatwo jest zdobyć kochanie. Niechaj prostą, niechaj szczerą będzie waszych serc wymowa. Omijajcie wszystkie sztuczne, nienaturalne słowa. Jeżeli ci list odeślę, nieczytany, nieotwarty, nie trać zbyt wcześnie nadziei. Bądź ufny i bądź uparty. Cóż jest miększego od wody i cóż twardszego od skały? A jednak najtwardsze skały miękkie wody wydrążały. Jeżeli twe listy czyta, lecz nie odpowiada na nie, wkrótce zacznie odpowiadać, gdy ciekawi ją czytanie. Jeśli odmownie odpowie, niech cię to zbyt nie rozżali. Pisząc, byś nie pisał pragnie, a żebyś pisywał dalej. Pieśń 12. Prostota to mężów cnota i ozdoba, więc nie fryzuj włosów, ani ich pomadą, jak to mówią, nie ulizuj. Nieuczesany Tezeusz Ariadnę poił zachwytem. Fedra szalała z miłości za prostakiem Hipolitem. Adonis, mieszkaniec lasów, stał się kochankiem Wenery. Bądź czystym, lecz nie unikaj śniadej opalonej cery. Niech twoja toga nie tworzy bezładnie zgniecionych kłębów. Nie miej poplamionej szaty, nie zapomnij płukać zębów. Nie noś za dużych sandałów. Czub twój niechaj się nie jeży, niech twą brodę oraz włosy strzyże najlepszy z balwierzy. Pamiętaj czyścić paznokcie. Oddech musi pachnieć mile, inaczej kochanka twoja uciekać będzie o mile. Większe zabiegi niech czynią przy toalecie kokoty lub mężowie, których nęcą mężów haniebne pieszczoty. Pieśń 13. Pij w miarę, by równowagę umysłu i nóg zachować. Popisz się z czym tylko możesz, gdyś zgrabny taniec poprowadź. Jeśli głos masz piękny, śpiewaj. Najlepiej miłosne zwrotki. Musisz uwieść twoją lubą, wyzyskując wszelkie środki. Pieśń 14. Możesz wkraść się do jej serca, prawiąc zręczne komplementy. Najskromniejsza jest wrażliwą na czar pochlebstw niepojęty. Nie żałuj obietnic, bowiem lubi je bardzo płeć gładka. Przysięgając wierność, możesz Jupitera brać za świadka. Słysząc zaklęcia kochanków, zaśmiewa się Jowisz stary. I on nieraz na styk sklął się, żonie dochowywać wiary. Kochankowie ośmieleni króla niebiosów przykładem, przysięgajmy, ile wlezie, dotrzymujmy jego śladem. Pieśń 15. Czasem mogą ci się przydać łzy gorące i lamenty. Jak wiadomo, łza rozmiękcza najtwardsza nawet diamenty. A czar boski pocałunków, któż bezkarnie z nas pominie? Słodkim zaklęciom miłości one dają moc jedynie. Całuj, jeśli ci dziewczyna nie zabrania całowania. Całuj również wtedy, jeśli całowania ci zabrania. Może zacznie stawiać opór i przybierze groźną postać, lecz się nie daj na to nabrać. Pragnie pokonaną zostać. Ale warg jej delikatnych nie zrań brutalną pieszczotą. Jeżeli byś był prostakiem, może się obrazić o to. Kto po wzięciu pocałunku i po dalszy ciąg nie sięga, godzien stracić to, co zyskał. Stary głupi niedołęga. Mówisz, że to gwałt? Lecz gdybyś duszę kobiet dobrze znał ty, wiedziałbyś, że nic milszego nie ma dla nich nad te gwałty. Gdy mogąc być szturmem wziętą, piękna twoja wyjdzie cała, to ci w 100. pokoleniu będzie jeszcze pamiętała. Źle udana, gorzka radość na jej twarzy wówczas gości, ale w serca tajnej głębi aż się będzie trząść ze złości. Pieśń 16. Kobieta przenigdy pierwsza kochanków swoich nie łowi, lecz lubi być zaczepioną i poddać się kochankowi. Błagajcie, aby otrzymać. Słuchajcie mądrej maksymy. Dziewice lubią nad wszystko, kiedy je o co prosimy. Nawet Jowisz u stóp dziewic najkorniejsze prośby składa. Żadna doń nie przyszła pierwsza, choć figurą był nie lada. Jeśli jednak wzgarda jeno odpowiada na twe żądze, nie nastawaj. Zarządź odwrót, najlepsza to rzecz, jak sądzę. Kto uchodzi przed kobietą, ten ją kusi, ten ją nęci. Kto się jej narzuca, zwykle bywa przedmiotem niechęci. Pieśń 17. Kobiety, tak jak i ryby, różnym się sposobem łowi. Jedne z nich wpadają w sieci przemyślnemu rybakowi, inne łapie się harpunem, jeszcze inne zwykłą wędką. Łowienie jednych trwa długo, a zaś drugich bardzo prędko. Zmieniaj sidła zgodnie z wiekiem osób, z którymi masz schadzkę. Stare sarny są czujniejsze i dalej widzą zasadzkę. Skoro dziewczę onieśmielisz zbyt ryzykownym fortelem, trafi na łotra, uchodząc przed zacnym uwodzicielem. Okręcie mój, rzuć kotwicę! O miłowania potędze, odpocząwszy chwilę jedną, śpiewać będę w drugiej księdze. Druga księga, pieśń pierwsza. Śpiewajmy hymn triumfalny! Oto zdobycz z bogów łaski wpadła w zastawione przez nas umiejętnie samotrzaski. Niechaj szczęśliwy kochanek Wawrzyn złoży na mej skroni, imię me sławiąc nad starca z Askry i ślepca z Meonii. Ale nie dość, że me wiersze dały ci lubą w objęcia, nauczę cię, jak zachować na stałe miłość dziewczęcia. Minos nie zdołał przeszkodzić śmiertelnemu użyć skrzydeł. Ja chcę skrzydła tego bóstwa nie wypuścić z moich sideł. Pieśń druga. Nie mogą zrodzić uczucia tessalskich wróżek zaklęcia, uczone czary Medei, nitalizman ze Źrebięcia. Gdyby bowiem moc tę miała czarnoksięska sztuka cała, Medea Jazona Cyrce Ulyssa by zatrzymała. Na bok więc magiczne płyny, na bok trujące odwary, do szaleństwa doprowadzą najzdrowszego takie czary. Pieśń trzecia. Bądź miłym, będziesz kochanym. Łącz ciała i duszy piękno, albowiem zalety ducha nawet czasu się nie zlękną. Płyną lata, płyną, płyną. Piękność ciała szybko mija. Z róż zostają jeno ciernie, więdnie fiołek i lilija. I tobie, młodzieńcze cudny, nie za długo włos zbieleje, zmarszczki lica twe pokryją, wiatr rozwieje twe nadzieje. Studiuj sztuki i nauki, piękno ducha nie przeminie. Ulisses dzięki wymowie zawojował dwie boginie. Pieśń czwarta. Grzeczność, serdeczność, uprzejmość przenika do serca ludzi, a zgryźliwość i kłótliwość powszechną nienawiść budzi. Nikt nie ma chyba sympatii do wilka albo jastrzębia, natomiast wszyscy kochamy i jaskółkę, i gołębia. Zostaw na stronie złośliwość. Niechaj uśmiech zawsze gości na twych ustach. Miłe słowo bywa pokarmem miłości. Przeskutliwość żona męża tam, gdzie pieprz rośnie, wygania. Na pewno by siedział w domu, mając słodycz jej kochania. Przeskutliwość mąż swej żonie załazi potem za skórę. Sądzi, że skwitował długi, zrobiwszy jej awanturę. Im wolno... Małżeństw posagiem są zawsze kłótnie dwóch osób, ale kochance nie można nawymyślać w żaden sposób. Do spania w jednej łożnicy nie zmusza was siła prawa. Waszym prawem słodka miłość, co serca szczęściem napawa. Pieśń piąta. Nie mam zamiaru bogaczom wykładać sztuki kochania. Nie potrzebuję mych nauk ten, który ma coś do dania. Zawsze, gdy zajdzie konieczność, może dać rzecz jaką drogą. Obfitsze niż ja posiada środki, które uwieść mogą. Jestem poetą ubogich, ponieważ będąc ubogim, kochałem. Ach, i gorzałem ogniem namiętności srogim. Nie mając innych funduszów zakochanek moich wdzięki, dawałem jako zapłatę me najpiękniejsze piosenki. Niezamożny ograniczyć musi swoje postulaty. Cierpi wiele rzeczy, których nie zna, kochanek bogaty. Gdy raz w gniewie potargałem mojej lubej włosy, pomnę, jakie z tego miałem smutki, jakie koszty ogromne. Utrzymywała bezczelna, że strój jej został rozdarty. Niźli się kłócić z kobietą, łatwiej zwalczać dzikie party. Pieśń 6. Jeśli twoja luba będzie surową i niedostępną, bądź cierpliwy, odpędziwszy na bok wszelką myśl posępną. Jeśli wolno zegniesz gałąź, to się zgina jak sprężyna, lecz pęknie na dwoje wówczas, gdy ją się gwałtownie zgina. Płynąc powoli, z uporem, pływak nurt rzeki przepłynie, ale pragnąc z prądem walczyć, śród wezbranych nurtów zginie. Cierpliwość odnosi triumf nad tygrysami dzikimi i nad lwami okrutnymi z pustyni numidyjskiej ziemi. Gdy kochanka się opiera, ustąp, a twój triumf pewny. Czyń, co ci uczynić każe. Płacze? Płacz udawaj rzewny. Śmieje się? Pękaj ze śmiechu. Co powie? Powtarzaj za nią. Przecz, czemu jej usta przeczą. Chwal, co chwalą. Gań, co ganią. Trzymaj nad nią parasolkę. W ciżbie toruj lubej drogę. Pod stopy jej złóż kobierzec. Obój lub rozzuj jej nogę. Nie płoń się ze wstydu, jeśli poniżenie ci przypadło trzymać twoją wolną ręką, rzecz to hańbiąca zwierciadło. Pomnij, że i sam Herkules takie rzeczy spełniał ongi, a nie mniej czcimy dziś wszyscy półboga tego posągi. Pieśń 7. Jeżeli twoja kochanka na forum da ci spotkanie, przed umówioną godziną pierwszy musisz przybyć na nie. Skoro zawoła na ciebie, pędź, leć ile tylko siły. Bacz, by najliczniejsze tłumy biegu twego nie zwolniły. Jesteś na wsi? Gdy cię wezwie, śpiesz się, jak się wszyscy śpieszą, co kochają. Gdy powozu brak ci, musisz ruszyć pieszo. Nic cię wstrzymać nie powinno, jeśliś jest naprawdę czuły. Ani deszcze, ani śniegi, ani skwary kanikuły. Pieśń 8. Miłość jest obrazem wojny. Tchórze opuszczą jej znaki. W słodkich obozach kochania musisz znosić trud wszelaki. Gdy miłujemy, znosimy najstraszniejsze niewygody. Długie marsze, ostre zimy, ciężkie noce, srogie chłody. Nieraz znajdziesz się pod deszczu strugami lodowatymi. Nieraz będziesz przeziębnięty spoczywał na twardej ziemi. Znoście to wszystko! Apollo zamieszkiwał chatkę niską, kiedy admetowe stado wyprowadzał na pastwisko. Któż by z nas mógł się rumienić, idąc śladem Apollina? Niechaj zrzuci pychę z serca, kto miłością żyć poczyna. Pieśń 9. Gdy nie możesz do kochanki dostać się zwyczajną drogą, gdy napotkasz drzwi zamknięte, nie popadaj w rozpacz srogą. Wleź na dach? Po trudnej drodze poprowadzi cię kochanie, lub wślizgnij się górnym oknem zdradziecko, a niespodzianie będzie zachwyconą, wiedząc, jak się narażałeś dla niej i bezczelnej twej śmiałości. Jestem pewien, że nie zgani. Pieśń 10. Do służącej, do lokaja przemawiajcie ze słodyczą. Nie wstydź się, kochanku pyszny, ścisnąć ich dłoni niewolniczą. Nie szczędź podarków, nie pomiń stróża, co bramę zamyka, ni też u drzwi sypialni stojącego niewolnika. Pieśń 11. Nie każę ci obsypywać darami twej ukochanej. Przyślij upominek drobny, ale ze smakiem wybrany. Gdy się w sadzie bujne drzewa pod owocu gną ciężarem, kosz najpiękniejszych owoców odpowiednim będzie darem? Mów, że pochodzą z twej wioski. Wieś masz w pobliżu stolicy, choć kupiłeś je na targu u przekupki na ulicy. Poślij lubej twej najlepiej kasztany lub winogrona. Kasztany to amaryllis słodycz była ulubiona. Lecz ty na widok kasztanów, nowoczesna amarylko, wołasz niezadowolona. Jak to? Dał kasztany tylko? Prócz owoców posłać możesz kwiczoły albo gołębie. W ten sposób dasz lubej poznać wiernych uczuć twoich głębie. Zali ci mam radzić przesłać twej kochance tkliwe rymy? Chcemy solidniejszych darów, chociaż poezję chwalimy. Nawet dziki barbarzyńca, nieogładzony, nieczuły, może być pewien triumfu, jeśli ma pełne szkatuły. Żyjemy dziś w złotym wieku, wszystko otrzymasz za złoto. Ta, co nawet słynie cnotą, nagradza złoto pieszczotą. Gdyby sam Homer się zjawił w towarzystwie muz 9, ale z pustymi rękoma wyznając miłość dziewczęciu, choć nad jego utworami wszędzie słyszymy zachwyty, sam Homer, mimo swej sławy, wyleciałby na łeb zbity. Pieśń 12. Jeżeli pragniesz zachować na długo miłość twej pani, chwal to wszystko, co w niej widzisz. Chwal i to, co widzisz na niej. Stroi się w szkarłaty Styru. Pochwal tyryjskie szkarłaty. Z wyspy Kos ma strój? Z zachwytem wielb tego rodzaju szaty. Świeci złotem. Mów, że złoto mniej słoneczne niż jej lica. Jest w futrze zimowym? Futro niech cię nad wszystko zachwyca. Palisz mnie żarem miłości. Powiedz, jeżeli włożyła zbyt lekką tunikę, ale czy się nie zaziębisz, miła? Podziwiaj jej uczesanie. Czy fryzuje się żelazkiem, czy na poły dzieli włosy boskim jaśniejące blaskiem? Pochwal w tańcu jej ramiona. Chwal jej głos, gdy pieśni nuci. A skoro je skończy śpiewać, niech cię to serdecznie smuci. Pieśń 13. Miłość słaba na początku, gdy przechodzi w nawyknienie, coraz bardziej potężnieje. Zmienia się w żywe płomienie. Byk, którego dziś się lękasz, był kiedyś mlecznym cielaczkiem. Wielkie drzewo rozłożyste dawniej było małym krzaczkiem. Małym źródłem się poczyna rzeka ku morzu płynąca. Nieskończoną ilość wody czerpie z dopływów tysiąca. Przyzwyczaj do siebie lubą. Znaczy to ogromnie dużo. Znoś wszelakie jej kaprysy, choć cię męczą, choć cię nużą. Niech cię widzi bezustannie, niech nic prócz ciebie nie słyszy. Niech twój obraz dniem i nocą ukochanej towarzyszy. Lecz gdyś jest pewien, że tęskni dotkliwej miłości twojej, oddal się. Twe oddalenie niechaj ją zaniepokoi. Niech odpocznie. Wypoczęta ziemia sutrze daje plony. Chciwiej deszczu zimne strugi pochłania grunt wysuszony. Lecz niech twoja nieobecność nie dłuży się nieopatrznie. Luba o tobie zapomni i o innym myśleć zacznie. Czas leczy wszelkie tęsknoty. Nieobecny Menelausie, tyś był winien, że z Heleną Trojańczyk w amory wdał się. Jak można było odjeżdżać, gdy została żona młoda pod jednym dachem z Parysem? Wszyscy wiemy, krew nie woda. Szaleńcze, dałeś gołąbkę na pożarcie krogulcowi, jagniątko wilkowi, który tysiące owieczek łowi. Helena była niewinną, Parys był również niewinien. Każdy z nas na jego miejscu to samo zrobić powinien. Mąż dał im lokal do grzechu i zostawił czasu mnóstwo. Mąż, powiedzieć można, całe sprowokował cudzołóstwo. Pieśń 14. Nie tak straszny jest Odyniec, gdy kły toczy rozszalałe, ani żmija nadepnięta, ani lwica, gdy karmi małe, jako zdradzona kobieta. Wściekłość płonie na jej twarzy, jest jak szalona bachantka, na wszystko się wówczas waży. Ostrożny kochanek winien zazdrości lubej nie budzić. Jest to bardzo niebezpieczne. Tutaj nie ma co się łudzić. Nie znaczy to jednak wcale, bym bronił mieć cenzor srogi więcej ponad jedną miłość. Chrońcie mnie od tego, bogi. Baw się, lecz skromnym woalem przysłoń twe zdrożne tkliwości. Zwłaszcza strzeż się chełpliwości, która w tylu sercach gości. Nie dawaj lubej podarku, który inna poznać może. Nie naznacz sobie dwóch schadzek w jednym miejscu, w jednej porze. Jeśli ukrywana miłość wyda się jednak przypadkiem, przecz bezczelnie. Stary Jowisz może znowu być twym świadkiem. Ani nie bądź bardziej czuły, ani też bardziej poddany. Można by za dowód winy poczytywać takie zmiany, lecz nie żałuj gorliwości w zapasach miłosnych, aby ujść podejrzenia, iż jesteś wyczerpany już i słaby. Niektórzy używać radzą miłosnych ziół rój szkodliwy, cząber albo pieprz zmieszany z ostrym nasieniem pokrzywy, żółty ząbownik wsypany w stare wino, straszne jady. Wenus nie lubi tych środków i bez nich da sobie rady. Używać jedynie można czosnek z megary na poły pomieszany z pachnącymi, podniecającymi zioły. Do tego dodać należy jaj, miodu i szyszek sosny. Będzie z tego pożyteczny i smaczny napój miłosny. Ale dosyć już przepisów Eskulapa. Wróć, Erato, do toku opowiadania. Najwyższa już pora na to. Pieśń 15. Radziłem ci jak najbardziej taić niewierności twoje. Obecnie porzuć tę drogę i rozgłaszaj twe podboje. Nie gań mej niekonsekwencji. W lekki okręt wiatrem gnany Notus, Zefir i Eurus dmą zazwyczaj na przemiany. Woźnica swoim rumakom raz musi popuszczać wodze, to znów je gwałtownie ściąga, gdy się rozbrykają srodze. Niektórzy z kochanków mogą źle wyjść do ustępstw przy wykuszy. Miłość bez współzawodniczki niektórym się z dziewic przykrzy. Niewielka szczypta zazdrości dla gnuśnych nie jest szkodliwa. Niech więc od czasu do czasu twa luba zazdrosną bywa? Pytasz, jak długo ją można pozostawiać w tej boleści? Odpowiem ci, niezbyt długo. Zaciętym jest gniew niewieści. Śpiesz się. Cudną śnieżną szyję otocz miłośnie ramiony. Spij łez krople diamentowe z jej twarzyczki zasmuconej. Płacz jej, osłodź całowaniem i czarem pieszczoty słodkiej. Uspokoi się. Wszak nie ma nic lepszego nad te środki. A jeżeli ją ogarnia gniew zaciekły, gniew płomienny, jeżeli pomiędzy wami zapanuje stan wojenny, ułagodzisz jej zawziętość po onym okrutnym boju, bylebyś umiał na łożu podpisać traktat pokoju. Tam mieszka spokojna zgoda, tam przebaczenie się rodzi, tam kochanek wszelkie dąsy bardzo łatwo ułagodzi. Po uspokojonym gniewie i po zakończeniu sprzeczki tem tkliwiej łączą swe dzióbki, pogodzone gołąbeczki. Świat był z początku chaosem. Niebo, morze z ziemią pustą, wszystko było pomieszane ze sobą jak groch z kapustą. Niebo wzniosło się nad ziemię i powstały wód odmęty, a pusta ziemia zrodziła najróżniejsze elementy. Leśny zwierz zapełnił bory, ptactwo powietrzne przestworza, a zaś ryby się ukryły w lazurowej głębi morza. Ludzie błądzili po polach, zaciekli, okrutni, dzicy, nieuznający własności, no po prostu bolszewicy. Cała trudność mieszkaniowa nie istniała w owe czasy, gdy się zważy, że mieszkaniem ludzi owych były lasy, pożywieniem zwykła trawa, a gałęzie listne łożem. Nikt nie znał bliźniego swego. Ach, dziś tak już żyć nie możem. Słodka rozkosz dała miękkość tym obyczajom surowym. Męża z niewiastą złączyła tkliwa żądza w czasie owym i nie było im potrzeba słuchać przepisu żadnego. Każdy wiedział bardzo dobrze, jak się trzeba wziąć do tego. Czar miłości wszędzie gości. Wszystko na świecie zwycięża. Ptaszyna kocha ptaszynę, ryba rybę, a wąż węża. Jałowica kocha byka, rogacza sarenka dzika, zaś kozła koza ma w cenie, choć go czuć jak utrapienie. Klacz miłosnym szałem gnana, mknąc przed siebie w świat daleki, aby zobaczyć kochanka, przepływa najszersze rzeki. Odwagi więc, moc miłości to potężny środek, który rany goi, troski koi, lepiej nad wszelkie mikstury. Pieśń 16. Kiedy tak śpiewałem, nagle zobaczyłem Apollona w wieńcu laurów. Słodko brzmiała złotej harfy pieśń natchniona. I powiedział wieszczo Febus: Owidiuszu, piewco drogi, mistrzu w sztuce miłowania, Wnić w świątyni mojej progi. Na jej wrotach ujrzysz napis: Znaj sam siebie. Niechaj rzesza uczniów Twoich i wyznawców do świątyni tej pośpiesza, albowiem jedynie tego, który zna siebie samego, rozumne przewidywania w miłości od zgryzot strzegą. Mierzy zamiary na siły, nie zaś siły na zamiary. Wyzyskuje wszelkie środki do usidlenia ofiary. Niech z tego mądrze skorzysta, jeżeli ma piękne lica. Niechaj śpiewa jak najwięcej, jeśli śpiewem swym zachwyca. Niech pije, jeśli jest z niego sympatyczny pijanica. Jeżeli ma ładną skórę, niech swe ramiona obnaży. W ogóle powinien robić wszystko to, z czym mu do twarzy. Ale nieznośny gaduła lub wierszopis nałogowy niech się nigdy nie ośmieli przerwać w połowie rozmowy, by zanudzać otoczenie prozą lub wywiązanej mowie. Tak przemawiał boski Febus. Słuchajcie go, kochankowie. Pieśń 17. Mało szczęścia, smutków wiele, zakochanych jest udziałem. Nie jeden dozna przykrości tyle, ile ja doznałem. Moc owocu ma oliwka, chybla pszczół, a to z zajęcy, a morskie pobrzeże muszel. Lecz miłość ma smutków więcej. Kobiety miewają często kaprysy niezmiernie głupie. Gdy ci każą zrobić głupstwo, podówczas ze wstydem zrób je. Pieśń 18. Śpiewać będę wielkie czyny. Kochankowie, z całej duszy radzę wam uwagę skupić i wytężyć bacznie uszy. Znieś rywala bez szemrania, a ujdziesz niechybnej klęski. Do świątyni Jupitera wjedziesz w triumfie zwycięski. Przepis ten jest mędrszy stokroć niż wszelkie inne recepty. Zdradza cię kochanka twoja? Nie złabrze się na ten lepty. Nie wzbraniaj jej do rywala robić perskie oko, ani nie waż się nigdy dotykać miłosnych listów twej pani. Jej wyjście, ani jej przyjście, niechaj cię nic nie obchodzi. Jeśli cię zdradza przelotnie, mów sobie, cóż to mi szkodzi. Co do mnie, przyznam się szczerze, nie jestem na wysokości mojej teorii kochania. Zdrada kochanki mnie złości. Choćbym się starał na wszystko pozwalać lubej dziewczynie, nie mogę. Trudno, nie mogę. Choć dobrze wiem, że źle czynię. Pieśń 19. Wenus, bogini miłości, najskrytsze wdzięki przesłania. Zwierz spełnia zaś na widoku tajne obrządki kochania. Na widok ten zawstydzone oczy odwraca dziewica. Dla ludzkich sprawek miłosnych konieczną jest tajemnica. Zbyt jasne. Na zbyt jaskrawe bywają słońca promienie. Jeżeli już nie ciemności, to wybieramy półcienie. Nawet podówczas, gdy ludzie półdziko pędzili życie, kiedy im dęby dawały jedzenie oraz ukrycie. Nawet podówczas ród ludzki miłosne obrzędy czyni nie na widoku publicznym, lecz w lesie albo jaskini. Tak, wstydliwości przestrzegał przed laty człowiek pierwotny. A dzisiaj? Dziś co widzimy? Wszędzie upadek sromotny. Każdy o swoich podbojach, proszony czy nieproszony, gada i gada i gada. Najprzeróżniejsze androny. Ale robią, co swym triumfem nazbyt rozgłośnie się szczycą. Tajemne sprawy miłości powinny być tajemnicą. Pieśń 20. Nie wytykaj swojej lubej nigdy, nigdzie żadnej wady. Będziesz mi niezmiernie wdzięczny, jeśli posłuchasz tej rady. Na ciemną płeć Andromedy Perseusz patrzał przez szpary. Hektor we wzroście swej żony nie widział żadnej przywary. Dla rozlicznych wad kobiecych miano cnót znaleźć nietrudno. Czarniejszą od smoły nazwiesz swoją czarnuszką przecudną. Z Minerwą porównasz rudą, zaś tę, co żyje rozpustą z Wenerą. Pulchniutka powiesz o kobiecie, co jest tłustą. Wyrazisz się w uniesieniu, że powiewna i anielska o innej kobiecie, która chuda jest, jak śmierć angielska. W ten sposób każdziutkiej wadzie bliskiej cnoty nadaj miano, a od razu wstępnym bojem zawojujesz ukochaną. Nie pytaj jej nigdy jeno, cudna, żyjesz od ilu lat? Jaki narodziny twoje miał zaszczyt widzieć konsulat? Zostaw troskę tę cenzorom, zwłaszcza jeśli piękna pani nie jest już pierwszej młodości. Niezręczność twoja ją zrani. Pieśń 21. W sztuce kochania uczeńsze bywają dojrzalsze damy. Jak wiadomo, przez ćwiczenia talent udoskonalamy. Wiadome im są tajniki miłości, innym nieznane. Przykuwają nas do siebie, zwłaszcza przez pieszczot odmianę. Żadne malowidło nie zna tak bezmiernej lubieżności, jaka w sercach, jaka w ciałach tych namiętnych istot gości. Najsłodsza jest rozkosz, jeśli równie jej słodycze poją, równie jej powaby nęcą i mnie, i kochankę moją. Nienawidzę wszelkich uczuć niewzajemnych. Nigdy przeto nie pragnę pieścić się z chłopcem, ani z przekupną kobietą. Nie jest mi rozkoszą rozkosz, co ją z obowiązku dano. Raz na zawsze z obowiązków zwalniam moją ukochaną. Słodko mi jest słyszeć głos jej, drżący szczęściem, półomdlały, gdy mnie prosi, żebym zwolnił namiętności mej zapały. Wzrok oślepły od szaleństwa, oczy od miłości mrące zwraca ku mnie rozkochana, pieszczot dając mi tysiące. Ale najpierwszej młodości obce są owe zalety. Mają je jedynie tylko dojrzalsze nieco kobiety. Niechaj inni młode wino zapijają do 100 katów. Ja pić pragnę stare trunki z czasu dawnych konsulatów. Pieśń 22. Ale oto już kochanków ukryło puszyste łoże. Muza moja do sypialni w żaden sposób wejść nie może. Zresztą i bez jej wskazówek rady sobie świetnie dadzą i nie zostaną bezczynni pod Amora słodką władzą. Co należy wówczas mówić, bardzo dobrze wiedzą sami. Nie będą również w kłopocie, co trzeba robić z rękami? Powoli dążcie do celu, moi kochankowie mili. Opóźniajcie szczyt rozkoszy, jeżeli was nic nie pili. Przerywajcie słodką pracę, aby trwała jak najdłużej. Przed najśmielszymi pomysły niechaj żadne z was nie stchórzy. Drżącą światłością zaświecą twej dziewczyny słodkie oczy. Jako złoty słońca promień drży odbity w wód przeźroczy. Wyrazy rządzą dyszące, szepty namiętne i skargi na zbielałych wargach mrące, palące jak ogień wargi. Uniesiony namiętnością nie wyprzedzaj twojej pani, najmilej, gdy jednocześnie przybijecie do przystani. Pieśń 23. Kończę. Niechaj wdzięczna młodzież ozdobi me czoło mirtem. Niechaj wielbi imię moje i niech się zajmuje flirtem. Jak wulkan Achillesowi ongi dał zwycięskie bronie, tak ja daję dziś kochankom najprzedniejszy oręż w dłonie. Niechaj walczą w moje imię, a gdy zwalczą dziewic wstyd już, niechaj głoszą triumfalnie, mistrzem naszym był Owidiusz. Księga 3. Pieśń pierwsza. Uzbroiłem Greków przeciw Amazonkom. Dziś z kolei wypada mi broń dać w dłonie walecznej Pentezylei. Może mi tu kto zarzuci, że żmijom chce przydać jadu, że jagniątka nażerdaje rozszalałych wilczyc stadu. Nie można wymawiać przecie, sami chyba rozumiecie, zbrodni kilku niecnych kobiet wszystkim kobietom na świecie. Wiecie o niewiastach, które siały zgorszenie i przestrach. Wiecie dobrze o Helenach, Eryfilach, Klytemnestrach. Lecz jeśli sprawiedliwymi dla płci nadobnej jesteście, wiecie i o Penelopie, Leodamii lub Alceście. Cnota jest przecież kobietą ze stroju oraz imienia. Nic dziwnego, że kobiety blaskiem swoim opromienia. Pieśń druga. Nie dla najcnotliwszych dziewic prowadzę moje wykłady. Niech zwolenniczkom miłostek służą te praktyczne rady. Płeć piękna miłosne sprawy zwykle bierze bardziej serio od płci brzydkiej. Wszelki zawód kończy się u niej histerią. Tezeusz rzucił Ariadnę. Jazon pojął żony dwie aż. Powodem śmierci Dydony stał się pobożny Eneasz. Nieszczęsne. Chcę wam odsłonić przyczyny waszej zagłady. Obce, nieznane wam były sztuki miłosnej zasady. Kres waszym wszelkim nieszczęściom położą moje wykłady. Słodka Wenus mi wydała w tym względzie ważne rozkazy. Niechże wam one jaśnieją w życiu jako drogowskazy. Wenus rzekła: cóż ci biedne białe głowy zawiniły, że oddajesz na łup mężów bezbronny ich rodzaj miły. Poświęć im pieśń trzecią, skoro dwie pierwsze mężom śpiewały. Homer wpierw ganił Helenę, potem śpiewał jej pochwały. Nie pragnąc kobiet obrazić, nie będziesz się, sądzę, wzdragać. Wiesz dobrze, że mają prawo od ciebie tego wymagać. Skończyła. Do mojej dłoni dała gałązkę mirtową. Zacząłem śpiewać w natchnieniu. Wieszczem było każde słowo. Pieśń trzecia. Piękne, pomnąc o starości, wyzyskujcie każdą chwilę. Czeka was, gdy zapragniecie szczęścia i upojeń tyle. Płyną lata jako fale, woda nie wraca do źródła. Kobiety, co dziś są piękne, jutro będą stare pudła. Dziś odtrącają kochanków, nieprzejednania hardo. Kiedyś same opuszczone, obdarzone będą wzgardą. Wspomną wówczas, jak się nocą do ich domów dobijano, jak na progu znajdowały kwiaty wonnych róż co rano. Dziewice, dopóki pora, żyjcie szczęściem i rozkoszą. Kochankom się nie odmawia tego, o co grzecznie proszą. Czyż pochodnia traci światłość, gdy się nią inną zapali? Czyż kto lęka się wyczerpać wodę z oceanów fali? Czyż może danie miłości wyczerpać czułą kochankę? Czyż wyczerpuje ocean, gdy wziąć z niego wody szklankę? Nie doradzam wam rozpusty. Lecz podkreślam z całą siłą, iż szafowanie miłością nikogo nie zubożyło. Pieśń czwarta. Piękność nie wszystkim jest dana, z łaski niebios, z bogów ręki. Wiele kobiet musi sztucznie potęgować swoje wdzięki. Najpiękniejsza z kobiet gaśnie, jeśli zabiegów nie czyni dokoła swej toalety, choćby miała czar bogini. Jeżeli niejedno uszło starożytnej, pięknej pani, to dlatego, że mężczyźni byli równie zaniedbani. Śmieszną byłaby niewiasta ubrana w bogate stroje, z mężem, co 7 skór byczych miał za ozdobę i zbroję. Niechaj inni przeszłość chwalą. W moim sercu radość gości, żem przyszedł na ten świat miły w wykwintnej teraźniejszości. A kocham ją nie za złoto, nie za tyryjskie purpury, nie za okręty żaglowne, ani kosztowne marmury. Kocham teraźniejszość za to, że nam dzisiaj jest nieznana, naszych przodków źle ubranych prostackość nieokrzesana. Nie wnioskujcie ze słów moich, że każda się stroić musi w perły, które łowią w głębi szmaragdowych wód Indusi. Zbyt jest ciężki dla kobiety strój obficie złotem tkany. Źle wygląda postać w szacie bogactwem przeładowanej. Pieśń piąta. Wykwint, smak i elegancja najpiękniej niewiastę zdobi. Niech zawsze staranna ręka uczesanie wasze robi. 1000 jest różnych sposobów kobiecego uczesania. Wybierzcie, co wam do twarzy zwierciadło prawdy odsłania. Twarz podłużna jest wskazówką każdej eleganckiej damie, by rozdzielać włos na dwoje, naśladując Laodamię. Inna z dam pozwoli włosom spadać na oba ramiona. Tak grającego na harfie podziwiamy Apollona. Jeszcze inna wznosi włosy na podobieństwo Diany, gdy ta gna za dzikim zwierzem przez zarośla i polany. Ta zachwyca nas lokami, tamta uczesaniem płaskiem, inna falami kędziorów, inna zaś muszelek blaskiem. Łatwiej stokroć zliczyć będzie stuletnich dębów żołędzie, pszczół hyblejskich roje mnogie, gór alpejskich bestie srogie, niźli ilość nieskończoną uczesań. Wszak są mi znane twarze, którym jest najpiękniej, gdy całkiem nieuczesane. Ariadne od innych kobiet rozkochany Bacchus woli. Herkules świata nie widzi, oprócz potarganej Joli. Pieśń szósta. Kobiety, o jakże liczne daje wam natura środki, abyście na czas niepomnę urok zachowały słodki. Mąż, łysiejąc, jest bezradny, traci włosy zrozpaczony, tak jak drzewa tracą liście, gdy dmą mroźne akwilony. Skoro pierwsze siwe włosy zauważy piękna pani, bierze, by je ufarbować, sok z leczniczych traw Germanii. Gdy jej własnych zbraknie włosów, idzie sobie kupić nowe i nie wstydzi się publicznie włożyć je na swoją głowę. Pieśń siódma. Cóż powiedzieć mam o sukniach, piękności rozkoszne moje? Po cóż z tyryjskiej purpury używać najdroższe stroje? Po co na sobie obnosić dochody swe całoroczne? Tyle jest tańszych kolorów, od nich opowieść rozpocznę. Są błękity lazurowe, barwy niebiosów pogodnych, jest zieleń koloru fali, jako strój rusałek wodnych. Są tkaniny, które mają złotego runa kolory. Są inne, takie promienne, jak zroszony płaszcz aurory. Piękny kolor mirtu z Pafos i ametystów purpura. Cudną barwą popielatą lśnią żurawi trackich pióra, gdy przeminie gnuśna zima i podmuchy ciepłe wiosny. Zazielenią winnic pędy, ze snu budząc świat radosny. Mniej barw w sobie będą miały wszystkie różnobarwne kwiaty, niżeli mają kolorów naszych niewiast cudne szaty. Wybierać trzeba ze smakiem. Nie wszystkim bowiem przypada jedna barwa. Niech blondynka czarne stroje na się wkłada, brunetce w białym do twarzy. Briseis się ubierała czarno, wdzięki Andromedy podnosiła szata biała. Pieśń 8. Niewiasta jak kamienica. I od tyłu, i od frontu, jeżeli już jest zniszczona, dopomina się remontu. Jak dokonać tego trzeba? Niechaj ciekawe dziewice zajrzą do mojej książeczki mówiącej o kosmetyce. Dziełko to jest bardzo ważne, choć niewielkie. Każda dama, poznawszy je, wypięknieje, jak tylko zapragnie sama. Pieśń 9. Zapamiętajcie mą radę, dbałe o wygląd kobiety. Nigdy w obecności mężczyzn nie róbcie swej toalety. Niechaj będą niewidzialne dla nich kosmetyków pudła, inaczej w ich sercach miłość bardzo prędko by wychłudła. Sprawdźcie, abyśmy sądzili, że jeszcze słodko drzemiecie, wówczas gdy już pracujecie przy porannej toalecie. Czemuż mamy wiedzieć, z czego pochodzi płci waszej białość? Zamykajcie drzwi przy pracy. Pokażcie skończoną całość. Wiele jest rzeczy, o których mężczyznom mówić nie można. O tym dobrze wiedzieć musi każda niewiasta ostrożna. Nie bronię wam jednak wcale, abyście przy nas czesały bujny włos. Widok ten budzi w sercach miłosne zapały. Lecz ta, co ma włosy marne, niechajże się czesać każe w świątyni dobrej bogini, u drzwi postawiwszy strażę. Raz me dziewczę zaskoczyłem. Nagle, ani spodziewanie. Luba włożyła z pośpiechu na odwrót swe uczesanie. Niech takiego wstydu dozna jedynie nasz wróg zażarty. Niech taka sromota spotka jeno barbarzyńskie party. Szpetne jest zwierzę bez członków. Szpetne jest pole bez kłosów. Szpetne drzewo bez gałęzi. Szpetna jest głowa bez włosów. Pieśń 10. Heleno, Ledo, Semele, nie dla was są te nauki. Wy macie przywilej boski piękności, co nie zna sztuki. Ale wśród rzeszy kobiecej dziewic jest takich niewiele, co mają urodę równą Helenie, Ledzie, Semele. Każda ma jakąś usterkę. Tak już na tym świecie bywa. Każda niech swoją usterkę jak najstaranniej ukrywa. A zatem radzę ci, siadaj, jeżeliś jest bardzo mała, aby cię widząc stojącą, nie myślał nikt, żeś siedziała. Jeżeli jesteś karlicą, połóż się zgrabnie na łoże, przykryjesz nogi, nikt wówczas zmierzyć cię wzrokiem nie może. Jesteś zbyt szczupłą? Włóż na się, jak można, najszersze stroje. Jesteś zbyt blada? Uróżuj wybladłe policzki twoje. Gdy nóżkę masz niezbyt zgrabną, noś białe buciki. Gdyby płeć twoja była zbyt ciemną, pomogą ci sfaros, ryby. Mała poduszeczka zręcznie nierówność ramion ukryje. Jeśli szyję masz szeroką, otocz szarfą twoją szyję. Nie rób gestów, gdy ci nieba zręcznych rączek odmówiły. Nie mów naczczo, nieszczęśliwa, jeśli oddech masz niemiły, jeśli masz nieładne ząbki. Byłoby śmiertelnym grzechem rozjaśnić uroczą buzię zbyt niedyskretnym uśmiechem. Pieśń 11. Nawet i nauka śmiechu w kompetencji jest dziewczęcej. Przydać może do twych wdzięków o jeden wdzięk jeszcze więcej. Nie otwieraj zbyt szeroko ustek swoich, moja mała. Chciałbym, abyś na policzkach dwa dołeczki cudne miała. Śmiech twój nie może być częsty, ani też nazbyt przesadny. Musi być kobieco miękki, elegancki, miły, ładny. Niech nigdy grymas przy śmiechu nie szpeci twojego lica. Źle, gdy śmiejesz się podobnie jak ryczy dzika oślica. Pieśń 12. Sztuka płaczu też jest trudna. Musisz wiedzieć, białogłowo, kiedy płakać i jak płakać. Przestudiuj to szczegółowo. Pieśń 13. Uczcie się pięknego chodu, jaki przystoi kobiecie. Wdzięcznie chodząc, serca mężczyzn od razu zawojujecie. Jedna z wielkim majestatem stąpa kunsztownie po ziemi, inna jak umbryjska chłopka sadzi kroki olbrzymiemi. Śmieszną jest nienaturalność. Posłuchajcie mojej rady. Chodząc trzeba stąpać miękko, ale unikać przesady. Pieśń 14. Radziłbym ci lewe ramię odkryć, jeśli płeć twa śnieżna. Pocałować owo miejsce bierze nas chętka bezbrzeżna. Pieśń 15. Śpiew jest rzeczą czarującą. Niejednej natchnione ody mogą z łatwością zastąpić brak przyrodzonej urody. Raz nućcie pieśni z teatru. Słuchamy tam śpiewek tylu. To znowu lekkie piosenki, nanute z nadbrzegów Nilu. Niech was uczą pieśni swoich piewca skos, kallimach boski i przyjaciel win wystałych, wdzięczny staruszek teoski. Na pamięć musicie umieć miłosne strofy Safony. Cóż bowiem namiętniejszego od piosenki jej natchnionej? Niech wam będzie znany Gallus, Tybul i Propercjusz tkliwy. Waron, co o złotym runie opowiada istne dziwy. Lecz czytajcie zwłaszcza pilnie o podróżach Eneasza. Jemu winna swe powstanie ukochana Roma nasza. Wergilii śród wieszczów rzymskich pierwszy bez wątpienia idzie. Nie znam arcydzieła, co by dorównało Eneidzie. Czyż mi będzie tutaj wolno do poetów sławnych w Rzymie, do ich imion nieśmiertelnych, dołączyć i moje imię? Czyż mi wolno mieć nadzieję, że okrutna woda lety nie pochłonie wszystkich pieśni zapomnianego poety? Może ktoś z mych uczniów powie: czytajcie sztukę kochania, w której mistrz nasz płciom obojgu miłości tajnie odsłania. Błogosławiony, kto do tej książeczki często zagląda. A może kiedyś po polsku wyjdę w przekładzie Eismonda? Czytajcie miękko, a słodko, miłości czułe fragmenty. Deklamujcie heroidy, rodzaj przeze mnie poczęty. O Febie, Bachusie, muzy, do was wznoszę swe wołanie, do was, piewców protektorzy, sprawdźcie, niechaj tak się stanie. Pieśń 16. Piękna winna umieć tańczyć, grać w szachy i rzucać kości. Niech zna 1000 gier. Zabawa bywa początkiem miłości. Pieśń 17. W pompejańskiego portyku idźcie się przechadzać cienie, kiedy słońce w znaku Panny gore jak żywe płomienie. Odwiedźcie zdobnego laurem Febusa, pyszną świątynię, który pod Actium pogrążył egipską flotę w głębinie. Ołtarze krowy memfijskiej, pomniki naszego Pana, 3 teatry i arenę, co stygnącą krwią zbryzgana. O czego istnieniu nie wiesz, tego nie możesz pożądać, Cóż po pięknej twarzy, jeśli nikt jej nie będzie oglądać? Gdyby Apelles Wenery nie wymalował wspaniale, do dziś dnia piękną boginię ukrywałyby w utrwale. Zestarzałaby się w wieży biedna Danae zamknięta. Radzę wam, nie siedźcie w domu, idźcie w tłum, lube dziewczęta. Pieśń 18. Wilk czyha na wiele owiec, nim pochwyci wreszcie jedną. Ptaki owisza goni w chmurach niejedną ptaszynę biedną. Tak samo piękna kobieta winna pośród tłumu chodzić, przez wszystkich być oglądana, aby wybranych uwodzić. Niech się stara, by zachwyty budziła w krąg jej uroda. Niech na wszystko bacznie patrzy, co piękności wdzięku doda. Haczyk niechaj będzie gotów, przypadek wszystko rozstrzyga. Przynętę jej apetyczną ryba ci się nie wymiga. Pieśń 19. Gdy wam luby liścik prześlę, by zbadać wasze kochanie, gdy ten liścik przez subretkę przyniesiony wam zostanie... Każde słowo, każde słówko trzeba wybadać troskliwie. Zali udaje uczucie? Zali was miłuje tkliwie? Nie śpieszcie się z odpowiedzią. Będzie to środek najprostszy, dzięki któremu czekanie miłość kochanka zaostrzy. Nie okazuj się zbyt łatwą dla młodego konkurenta. Ale też nie bądź dla niego zbyt surowa i zacięta. Twój kochanek wciąż żyć winien między lękiem a nadzieją. Po odmowie niech nadzieje rosną, lęki zaś maleją. Niechaj wasze odpowiedzi będą pisane starannie. Prosty, piękny styl dodaje wdzięku urodziwej pannie. Nieraz listem w sercu mężczyzn żar miłości rozpalamy. Nieraz język barbarzyński zaćmił urok pięknej damy. Pieśń 20. Twarz zniekształca najpiękniejszą gniewu zajadłość przeklęta. Słodycz cechuje człowieka, a zaś gniew dzikie zwierzęta. W gniewie czarna krew nabiega do twej twarzy zeszpeconej. W oczach ci się zapalają wszystkie płomienie gorgony. Niech która z was we zwierciadło spojrzeć się podówczas waży. Jestem pewien, że nie pozna rysów swojej własnej twarzy. Pieśń 21. Pycha również jest szkodliwa. Niech twe oczy opromienia słodycz. Duma budzi wzgardę. Powiadam to z doświadczenia. Spójrz łaskawie, gdy do ciebie luby robi czułe oczy. Niechaj mu będzie nagrodą za uśmiech, uśmiech uroczy. Na znak odpowiadaj znakiem. Cóż jest gorszego na świecie od smutku? Pogodna radość nęci mnie w każdej kobiecie. W miłości nie mogę sobie wyobrazić większej biedy, jak być kochankiem Tekmesy lub ponurej Andromedy. Gdyby nie to, moje złote, żeście takie płodne były, zwątpiłbym, że was z mężami łączył ów moment tak miły. Jakże sobie wyobrazić, że do lubego Ajaksa mówiła czułe wyrazy jego żona, smutna płaksa. Pieśń 22. Porównać pragnę uczucie, co rozpala w sercu żarmi, a duszę radością karmi, do manewrów wielkiej armii. Jeden prowadzi piechotę, a drugi jazdy szwadrony. Trzeci wreszcie przeznaczony jest do sztandarów obrony. Tak, mądry wódz dzieli pracę pomiędzy swoich podwładnych. Takie rozkazy niech wyda każda z naszych kobiet ładnych. Niechaj jej kochanek spełni to, co jest w jego zakresie. Niech bogaty amant hojnie dary sute wam przyniesie. Niech adwokat broni sprawy, jeśli jaką sprawę macie. Niech poeta was uwielbia w piosence lub poemacie. kochamy mocniej niż inni. Poza tym wieczną jest chwała owej szczęśliwej piękności, która nam się spodobała. Sam luby fach poetycki osładza nam obyczaje. Młode piękności, niech każda poetom swe łaski daje. Z błękitów słodkie natchnienie spływa na nas. Jest w nas bóstwo. Można by na to twierdzenie dowodów przytoczyć mnóstwo. Jak dobrze pójdzie, to z niebem prowadzimy konwersacje. Jeśli który z nas co powie, to już na pewno ma rację. Pieśń 23. Łaska przyznana niezwłocznie, krótko żar miłości żywi. Niechaj się czasem pomartwią kochankowie zbyt szczęśliwi. Niechaj luby twój tragicznie przeklina zamkniętą bramę. Niech prośbami i groźbami przekonywa gniewną damę. Zamykaj drzwi na 3 spusty. Spostponuj mnie, srodze. Tudzież niech mi twój odźwierny powie okrutnym głosem, a pójdziesz. Pieśń 24. Do rąk daję wam broń pewną. Niezawodne rady moje. Może nieopatrznie wroga sam przeciwko sobie zbroję. Niechaj wasz kochanek najpierw cieszy się brakiem rywala. Niech stopniowo w jego sercu żar miłości się zapala. Nigdy wyścigowy rumak nie jest w biegu szybki taki jak wówczas, kiedy zapragnie wyprzedzić inne rumaki. Miłość nasza potężnieje, skoro nas kochanka zrani. Ja sam tym goręcej kocham, im sroższą jest moja pani. Ale niechaj wasz kochanek zanadto się nie rozżali. Niech zazdrosne widmo męża uczucie jego rozpali. Pieśń 25. Radość bez niebezpieczeństwa traci swe największe wdzięki. Choć wolną jesteś jak Thais, twórz nieistniejące lęki. Luby mógłby wchodzić drzwiami, każ niechaj przez okno włazi. Niechaj na ciebie spojrzawszy strachem twoim się przerazi. Z krzykiem jesteście zgubieni, niech wpadnie sprytna służąca. Wówczas bladego młodzieńca ukryj w szafie, cała drżąca. Ale po tych niepokojach otwórz mu słodkie ramiona, niech odurzy go, upoi, rozkosz niczym niezmącona. Pieśń 26. Muszę parę słów nadmienić o sztuce oszukiwania. Kobietom zamężnym prawo niewierności wszelkiej wzbrania, lecz wszystkie wolne niewiasty z woli cypryjskiego bóstwa niechaj przyjdą do mnie, aby słuchać wykładów oszustwa. Choćbyście miały strażników więcej od oczu Argusa, oszukacie wszystkich, jeśli przyjdzie wam na to pokusa. Jakiż wam baczny odźwierny przeszkodzi, byście w kąpieli napisały list miłosny do któregoś z wielbicieli? Gdy służąca, powiernica, list ten pod szarfą szeroką lub pod sandałkiem przeniesie, czyjeż go wykryje oko? Jeśli ją strażnik przyłapie, obmyślajcie podstęp nowy. Niech ramiona powiernicy służą za papier listowy. Niechaj ciało waszej młodszej będzie żywym wielkim listem, na którym wyznacie miłość słowem jak płomień ognistym. Pisać na niższych stronicach odradzam wam, śliczne panie, gdy subretka piękna, długiem byłoby jej odczytanie. Świeżo wydojonym mlekiem listy takie pisać radzę, a żeby odczytać pismo, wystarcza jest użyć sadze. Akrysios strzegł swojej córy, a jednak dziwnym przypadkiem, zamknięta w wieży Danae, zrobiła go przecież dziadkiem. Pieśń 27. Cóż strażnik pięknej kobiety w olbrzymim Rzymie uczyni, gdy ta może do świątyni schronić się dobrej bogini lub do któregoś z teatrów, albo też wreszcie do łaźni. strażnik u wrót czeka. Wodze popuściwszy wyobraźni. Piękna znajdzie przyjaciółkę, co udając ciężko chorą, pożyczy jej swego łoża dzienną albo nocną porą. Spij, stróża, hiszpańskim winem albo tajemną miksturą, która ma tę dziwną własność, że zaćmiewa oczy chmurą. Zręczna powiernica w sobie rozkochać może Cerbera. Pani ma swobodę. Cerber do subretki się dobiera. Pieśń 28. Podarunki robią cuda. Zbędne są inne wskazówki. Dar nęci ludzi i bogów. Samiowisz bierze łapówki. Całkiem wystarczy strażnika raz jeden przekupić na to, ażeby odtąd już zawsze oglądał się za zapłatą. Źle mieć zbyt ładne subretki. Amor szybko serce rani. Niejedna z nich w sercu moim zajęła miejsce swej pani. Pieśń 29. Nieszczęśliwy! W jakim celu sam nadstawiam oszalały swoją własną pierś bezbronną pod srogiego wroga strzały? Czemuż zdradzać się samemu? Wszak żaden ptak ptasznikowi nie wykłada tych sposobów, jakimi się ptactwo łowi. Ani też nie przyjdzie na myśl, jako tako mądrej sarnie, ażeby sztuki gonienia zapragnęła uczyć psiarnie. Wszystko jedno. Radzić będę, gdy korzyść dają me rady. Choćbym miał przeciwko sobie uzbroić nowe lemniady. Łatwowierność płci nadobnej nie zawsze na zdrowie idzie. Nie powinnyście niewiasty zapominać o prokrydzie. Pieśń 30. Na ucztę radzę wam zawsze przychodzić porą spóźnioną i nie jaśnieć pełnią wdzięków, nim pochodnie nie zapłoną. Czekanie, miłe Wenerze, podniesie twój czar, dziewczyno. Wydasz się stokroć piękniejszą, oczom zamglonym przez wino. Choćbyś zbyt ładną nie była, wdzięk pozyskasz niepojęty. Noc rzuci dyskretny woal na wszelkie twe mankamenty. Nie jedz łapczywie, być musisz estetyczną przy jedzeniu. Niedobrze, gdy na twej brodzie znajduje się całe menu. Nie jedzcie przed ucztą w domu. Przy uczcie zaś jeść należy z umiarkowaniem i taktem. Nie wylizujcie talerzy. Jeżeli by Parys ujrzał, jak się Helena obżera, nigdy by jej nie porywał. Nie byłoby dzieł Homera. Jeżeli chcecie coś robić bez umiarkowania, to już lepiej pić, ile się zmieści. Wenus z Bacchem łączy sojusz. Lecz i tutaj są granice nie do przekroczenia. Radzę, aby rozum oraz nogi były w pewnej równowadze. Pieśń 31. Wstyd mi pisać dalej. Chciałbym przerwać pieśni me natchnione, lecz dodaje mi odwagi te mi słowy cudna Dione. Na moją odpowiedzialność o wszystkim mów bez obawy. Widz, że śmiał niecny zamiar pominąć niektóre sprawy. Niechaj każda z pięknych kobiet pozna siebie sama, aby wiedzieć, w jakiej ma postawie prezentować swe powaby. Leż na wznak, jeżeli nieba dały ci uroczą buzię. Jeśli masz plecy przecudne, kładź się na brzuszku, łobuzie. Wysoka, winna opierać na łóżku kolana swoje i z lekko schyloną głową toczyć swe miłosne boje. Jeśli boski blask miłości mają twoje śnieżne uda, Jeżeli czarują oczy twej łabędziej szyjki cuda... Niech kochanek zachwycony zobaczy cię boska całą. Niechajże go do szaleństwa doprowadzi twoje ciało. Nie wstydź się rozpuścić włosy, jako bochantka z Tesalii. Niech spadają na ramiona podobne do dzikiej fali. Jeżeli prace Lucyny ślady jakieś zostawiły, walcz jak srogi part, co w boju nadstawia wrogowi tyły. Wenus zna 1000 sposobów. Wszystkie miejcie na widoku. Najprościej pół nachylona zostawać na prawym boku. Pieśń 32. Przenigdy trójnóg Febusa, ani wyrocznia Ammona nie objawiła prawd mędrszych, niźli moja pieśń natchniona. Jeżeli moje wywody budzą wasze zaufanie, nie zawiodą was w praktyce. Wierzajcie mi, drogie panie. Niechaj rozkosz wam przenika do samego szpiku kości. Niech was i waszych kochanków równie pali żar miłości. Używajcie tkliwych zwrotów. Słuchajcie mojej recepty. Niech namiętność potęgują czułe słowa, słodkie szepty. A tym, którym odmówiła natura lubej sensacji, tym pozwalam się uciekać do najsłodszej malwersacji. Wasze ruchy i spojrzenia niech nas utwierdzają w błędzie. Głos wasz i oddech namiętny niechaj przerywanym będzie. Pieśń 33. W swej sypialni miejcie półmrok. Musicie przed swym amantem ukryć moc rzeczy, inaczej puściłby was zaraz kantem. Pieśń 34. Skończyłem moją opowieść. Niech wam pożyteczna będzie. Pora już z mego rydwanu wyprzęgać białe łabędzie. Niech na miłosnych trofeach wypisze każda kobieta. Nauczył mnie miłowania Owidiusz Rzymski.